Pek lo, kiri pek lo tu. Original lo kayo. Mikir Hills District Council pu tok ang pon bang lo bang. Karbi Anglong lapen Hojai Inter District Border along KSA atum kahumri dam. Karbi khei longri longpat aphan chinghonduk pu social media along hangjo pen lamthe chepaklang chotchot ke chokche pu athipi enponsi Karbi Students Association Diphu Regional Committee keparlo Borlangpher KSA Head Branch amaiphu Mongol Sing Terang pen japonsi Aru niphai pho Bhomkuru arni Karbi Anglong lapen Hojai District Border Balunala along kahumri dam. Bangso ahut KSA Diphu Regional Committee amaiphu Liton Timung, Central Committee along chunbang George Timung, Barnabas Killing lapen Borlangpher Town Committee Chairman Kamsing Timung pen chenglok ongdung KSA klembang atum chetongdun. Ahoi along kahumri dam ahut kethekdam long ateng ke kejumnei seta kilometer phli pho anbak Karbi Anglong alongle arlo aron re pen kevang kebe keche aso atum kedo nangthirsi aning hang an hang an chiri isi hini pu alam kali, anglong anglong alongle phelang cherai tanglo. Anparta kelang chari lapen kekham khedun abang kavedet ajok Hojai Lumding pen Karbi Anglong pu chini lorta paver block atovar, schools, me rihing, PMAY-G ahem, Jal Jeevan Mission scheme haihui nangklemlo. 1951-52 aningkan ahut ahoi adui along kesom border pillar sitame otlangno, kebe keche aso atum kapaheno kephurjok jangring thepik, lasi prapjin pen border along kachingthur amo le klemtong un-e pusitame border pillar mate cement anujok abang thedung thedung selam pen edam nangji kalite 334 square kilometer alam ke lam kejoi mandetji pusi George Timung Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan sodak pen pachinipon. Babu Singh Kramsa reports, News Fast Karbi Anglong. Mikir Hills pu iklang dak lang yo. Kitheng nola, nune desi. Chakma lo na. Pini Diphu, KSA Diphu Regional Committee under along kedo Borlangpher Head Branch President Mongol Terang lapen Kamsing Rongpi atum patirpi pen pini nelitum Central Committee hoi pen dak nangchetongdun long lapen pini nelitum Borlangpher a-town pen nanglut pen pini nelitum hala Hojai District lapen pu Lumding nanglut chok pen pini ladak an nanglelo, Khangar Bosti nangpardet pen nelitum pu nanglelo. Hala dak pillar ta thekang longlo nelitum. A pillar aphrang bang phaino dak pusi po aphi repair thulo. Lapen pini an nanglut longlo, pini an bangke isi bangke alongri longpat chelanglo pulo tangte ilitum ning arong bang ning arong meme. Tamo hit ame, dak sai chotiki atum po, sai choki atum punon, ba kaprek atum, kaprek asai punon, ilitum akhei le keklem pon lapu bang, nelitum bang thek pon longle. Lapen nelitum ning duklo. Lapen pini isi interesting alam bang lapulo, non neli nung kedo lake 1952 Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kekim, keselam pon aringvel lo, angbong along pangthek thekthe atum, miscreant atum, phaino dak mat selam thuthedetlo, phaino daklo, but in the year 2013, alang, oh, hala dak laso ring bang pache selam thulo. 2013 si ladak Borlangpher arat lapen KSA atum chelangpet pen dak laso ring bang pache selam thudetlo. Lapen interesting nanglitum thek pon thulo, non lake mondir si selam ik dajo. La actually la arlo pipini ni murti pini ne ta dak bini bitap o. Ene ke dak forest sub. Ene ke aphrang ke dak ke Borlangpher range under forest sub beat office lo. Tangte tame Karbi Anglong Autonomous Council forest sub beat office kali, non abang ke dak abang ke mondir si selamdetlo. Ladak kopine kalimai ne kopine murti si bhari nanglitum theklong, thek-ik longlo. Lapen amo pillar thek-am longlo. Lapen non next nelitum ako kaprek alongri, kaprek a-area along no, ako non kaprek a-pillar langdam thulo nang, haladak ta ilitum koson kopilo ma, ilitum hadak koson details kachini longji aphan haladak le ilitum non bar to pon thulo nang. Nanglitum kachini ateng pulote kopuson si ladak keche kebe aso atum nangkelut longrelo labangso aputhak? Aphrangsi ilitum labang ke, ilitum methang si cheblame nangkok, ilitum awareness kave, aphrangsi ilitum awareness kave apotlo. Ilitum bang aphan pudamde aphrang ilitum methang angbong kechokche, methang angbong awareness kave apot. Ko-an lone akheti keme, ko-an lone la alongle ahar kedo, ahor kedo, tangte tame ilitum ke neli pen chenglok, nangli neli pen chenglok, ilitum ke dak keklem, son kam choklem un pen, kheti choklem un pen chepangrengji pu atum kali mati. Ilitum ke menmen amut longvok ni pu atum si ong. Lapen dak pi abang ke pejo pejo pensi longle ta nangpetchet nangpetchet si ilitum ke pini ke pan vele nangpet pupo ilitum abang pangkre ave titi. Sitame pejo pejo pen bang ko-an lone nangdothiplo nanglitum sita theklonglo. Lasi ilitum abang non kevangji arni abang ke KSA ahin pen abang laso awareness je ilitum border mate itum alongri cheraikom pon thek nangji pu isi awareness aphansi pini laso border visit ta nelitum vanglo. Lapen kevangji arni pusitame lason illegal encroacher atum aphan tame nelitum un-an aphan abang ke kosonsi kacheprotect un-e ma laso a-border abang ilitum klem pon ponbomji. Acha, isi aji tu lang, la pillar abang bipikpik lasi pat laso aputhak nanglitum pi ke. Pillar abang bipikpik. Interestingly, Nagaland border a-pillar abang ilitum theklonglo, haladak abang pillar thepikpik. Halaso pillar ta amo nanglitum nang-arjun longlo, haladak dovek atum ta. A-pillar abang ke bipik chot kali, aphrang abang pavir choklo laso pillar ta. Aphi si laso pillar ta keselam thu. Lasi laso pillar abang bi ong-ong lang laba, laso pillar thirthip pen a-pillar kapathe thuji aphan nelitum ahin pen nanglitum aphan nangko, nanglitum hoi pen nanglitum nangchoningri pon thupo. Halaso pillar abang, next pillar abang langdun thu-ik sinang, halahelo final pillar lo ilitum non pini laso border visit along kelang ponji. Haladak koson lone nelitum la chini pame mela, hadak dam thu-ik le ko chethan thulo ne. Ilitum especially border aphansi abisi abang ilitum focus nangji. Dak ahok tema illegal activities ta do. Thengpi kanghu pen chenglok, illegal encroachment pen chenglok, kopine chainong kanghu tangho, pinine koila kanghu tangho, pinine son ta do. Ta ohit tame itum kesung laso kesung pen chepajok ponji abang ke main abang ke itum priority importance pi ponji la abang ke border area abangsi ilitum protection kosonsi protect nangji ma pu abang ke ilitum hala abangsi focus pon nangji ma pusi nelitum Central Committee, KSA Central Committee hoi pen itum pachini pon ingtung. Lapen nelitum through this platform nanglitum ma through pen nanglitum isi choningri kangtung abang lalo. Protection thekthelo, thekthelo, bang nangcherailo, nangcherailo. Ilitum a-pillar since 1951 and 1952 ilitum a-pillar Mikir Hills District Council pu mo pen nanglitum theklonglo, video ta nanglitum longdunlo. Halaso at least non abang ke kosonlo pupo, isi a-pillar an dolang pu angthek hedi, non ningkan isi hini ba phirlo pulo tangte kevirpo. Hala pillar ko-an ma kesom. Laso a-pillar ta non bang komatne atum ke theng padak paduk dolo. Pillar kesom ta tamne asap sap avelo keklang non ta. Mikir Hill District puta MHDC puta keklang ta klang chomchom asonsi dolo. Lasi halaso klang chomchom along mo arnisi ilitum hemprek longloklo pulo tangte ilitum laso inter district abang kali, lake inter state si manpo. Lasi halaso pillar abang ilitum halaso 1951 ba 1952 ateng pen ilitum halaso ateng pen a-pillar a-boundary chelongvekji aphan pulo tangte ilitum the only solution ke halaso ke la pillar kapangtang abang helo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council under Land and Revenue atum aphan alanglitum choningri kangtung, laso ko-an ma pillar kedo lata pado thorlonang lapen ladak pan suse akethe pillar abang nangsom thuji aphan nelitum ahin pen choningri ponlo. Kali pulo tangte non ko-an ma bang illegal encroachment ke na dak amo vangve atum illegally na dak nangthak nangdo atum aphan abisi double po lapen hala encroachment hala a-symbol mata avedetpo, pillar jongsi ave pulo tangte. Ningkan isi hini aphi lo pulo tangte laso pillar avedetpo. Lasi mo non aphi 10,434 square kilometer alongle netum dolang dolang pu chore chokchelo, athema laso pillar jongsi kevirlo pulote 10,400 square kilometer pu ilitum lake emang pe isi heman namchot pu asonsi nelitum abang thekdam long-ik chotpo. Lasi laso a-border cheprotect-ji aphan ke haladak tene son hangkong chot chokche dak alongri abang nangchumrivek nangji, kali pulo tangte la 10,434 square kilometer ta ilitum alongri abang ke avedetpo. Lasi la pillar abang kesom thu serak-i aphansi nanglitum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council aphan Land and Revenue Department aphan choningri ponlo. Thank you. Ji pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen non immediately kopi asai kedengsi kenangsot lo na? Menmen ke development akam kedengji pu ke menmen ke un-e. Athema la development akam kedengji aphan scheme dengpon nangnang. Plan and estimate kuri nangnang, action plan deng nangnang. Sitame aning jongsi klarsap pulo tangte ilitum la West Karbi Anglong asonson ilitum le Falcon Festival kebi damdam. La tangsi intention tourism promote ji aphanlo plus ilitum la border cheprotect-ji aphan. Hala isi lo. Lason thakthaksi hala pu la, lapu la, laso Lumbajong alongri ta Langkai Langso nathu ta Langkai Fest pupu itum kebi dam dudu. Isi haladak ingti, isi haladak ta isi border protection aphanlo. Lasi ladak lapu nathu area lathu ta Kangar Bosti nathu ta pining son bak solution nangklang pen ilitum KSA lapen Karbi Anglong Autonomous Council hoi pen pining son bak solution, ba pining son bak mesen a program deng pen ilitum dak border protect-ji aphan ilitum initiative, initial stage ba ilitum dengponte mesen ima pusi mathadam. Kali pulo tangte current punon, me punon, lang punon, tovar punon, mo pen ta ilitum theklong phronglo lake ilitum border area ilitum negligence ajoine abang kaprek atumsi la ilitum a pillar pen arlo arlo anta abangsi nangselam pi-etlo, abangsi nangklem pi-etlo. Lasi lake ilitum border protection di 10,434 kilometer ilitum border protection ji lapen dolang lapen pansose dolang puta lake cheparoka alam chot pusi nelitum pudam. Athema nelitum dak pini theklong phronglo, la ko-an ma ke lake more than 3 to 4 kilometers ke abang already arlo nangluttang. Lapen kheti ke, khai ke ason ason kheti keklem ilitum lake theklong phronglo, a video hui ta nanglitum along dolo. Nelitum spot visit a pillar odong odong pensi dak nelitum thekang longlo, thekang longlek pen a pillar odong pen ke emek kri ta jangring tema. Ahok emethang longri pu chipu ta emethang ta chetherak meset, chijinso ta chijinso meset. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan nanglitum aphan phong phong nangchoningri kangtung abangke at least la border an a pillar an dolang pu mo non phit a symbol along chipudun longji aphan hala at least pillar abang nang kesom serak-ji aphan ne nanglitum aphan abang choningri ponlo. Kali pulo tangte laso a border ilitum ke protect-ji kalilo, la kosonlo nam matre biheso pu nemsek pupu hedi halaso pillar an ta mo ilitum avedetji, lake ilitum alongri pu na chipudun thai avedetji mo non phit pu kevangji lang arni abangke. Thank you. Media korte aphan chorolo, pini nelitum ladak Karbi Lo Charli Asong pen pini ladak border visit kevang labangso along nanglitum nangchetongdun lapen nanglitum labangso abirta nanglitum rat aphan kepachiniji aphan nanglitum aphan nangchetongdun apor apor nangchipin pachorolo. Lasi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen KSA Diphu Regional Committee under along kedo Borlangpher Head Branch lapen penang an alanglitum under along kedo branch kedo-an chingrum pen pini nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ladak border an nelitum visit pini padolo. Pini nelitum labangso visit kepado pon nangkok abangke lalo, ilitum chipudamlo ilitum Karbi Anglong, Karbi Anglong along lake itum thepik. Sitame ilitum labangso adim along ilitum langdamlo pulote itum alongle ko-an kethe sitame ilitum cherai komdun thekthedet asonsi ilitum mandet. Pini ilitum langdamlo pulo tangte pini nelitum kevang non penang an nelitum toda pen nelitum kevang penang an ghonta phli pho nelitum abangke penang an bike pen ta nelitum bike rally ta vanglo. Ekeng pen sitame non nelitum non vanglo. Pini non ladak kevang pen nelitum laso anglong abang nangtum theklongji, halapu abang dak isi a-pillar dolo. Halapu abangke lake NC Hills lo. Lapen ladak abangke non nelitum karjaprong abangke dak ke Karbi Anglong lo. Lasi pini nelitum labangso adui ahoi along nelitum kevang pen nelitum isi Karbi Anglong arat atum aphan kepachini kangtung ke lalo, ilitum a-Karbi Anglong alongle thepiklang lapen do-olang. Bonsitame pini nelitum ladak kevang pen nanglitum aphan kethe alam pachini abangke lalo, ilitum alongle la-an kethelang puvoiphit sitame nanglitum pinan pamu langdamlo pulo tangte thekponlongji. A ko-an alongle abangke bang akhei atum si dak aning hang an hang an si dak ke kheti nangklem aret lo. Lasi ko-an alongle ajak kethe abangke bang akhei si nangcherai ret, bang akhei si nangdo ret. Ilitum Arleng atum abangke ilitum ke hupu ansi ilitum kedo ronglo, ilitum dak abangke ilitum la alongle abangke itum konbomlo. Bang aning hang an hang an si bang akhei atum ta kheti nangkeklemlo. Lasi langdamlo pulo tangte ilitum a-pillar non dak ilitum pillar dolo, ilitum pillar an ilitum kevang pen itum theklonglo pulote labangke Karbi Anglong kalidet asonsi mandetlo. Lasi halaso adim along pulo tangte nelitum isi a-message kepadam kangtung abang lalo, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan isi kachiningri kangtung. KSA pen isi kachiningri kangtung abangke lalo, dak pillar pen nelitum la boundary arlo ko-an ma kedo alongle kacherai komji pulo tangte aphrangsi border development abang dak nangtum Karbi Anglong Autonomous Council pen nangklemlo pulote me parpikji. Athema langdamlo pulo tangte Agriculture Department along punon tame penang an schemes nangle do, penang an kuti kuti tangka nangle do ladak Karbi Anglong Autonomous Council aphan funds. Halaso funds pen ladak scheme deng pen labangso pillar pen ilitum ko-an ma ilitum along border along kedo-an abang ke nanglitum pen jongsi dak scheme, nanglitum thetan thetan scheme nangtum dak dengpon pulo tangte Karbi Anglong alongle tame ilitum kon kelo lapen Karbi Anglong alongle sitame ilitum cheraikompo lapen ladak alongle ta ilitum matsi ali tame longpo. Non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame ladak thangnat tame dak initiative kedeng ave. Ladak abang ke langdamlo pulo tangte penang an bang akhei atum si dak ke kheti nangklemdun si achiri chiri bigha bigha ning hang an hang an un an thek an ke bang si cherai laplo. Pini atum ke bang pen dak idon ta dak Karbi atum kheti choklemdunpo theklongle. Lasi langdamlo pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong pen pini dak kevang nangkok abang ke lalo. Ilitum alongle thepik, ilitum alongle ilitum cheraikomlonang. Lapen ilitum alongle ilitum bang aphan pinangne. Ilitum longle ichetvet sitame ilitum panohok nangne. Lasi ilitum akhei ilitum jongsi longri longpat chinghonduk pulo tangte labangso border abang tame itum kacheraikom kenangsot. Non langdamlo pulo tangte ilitum non Nagaland border sitame penang adim alongle ke ilitum aphan hadak ke bang Nagaland asor tame dak na encroach lo. Meghalaya tame itum langdamlo pulo tangte border along langdamlo pulo tangte haladak ta penang alongle itum alongle ke bang itum nasi hadak ke na encroach laplo. Lason le langdamlo pulo tangte non halapu la Golaghat kedai, Jorhat kedai tame sa kheti pen danglok haladak sitame penang an alongle itum alongle nang bang chitrai thailo. Pulo tangte itum alongle konchet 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 ke penap penap digi itum alongle avedaji. Lasi la Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum kachiningri kangtung abang ke pini ladak kevang pen itum kethek ponlong pen nelitum sitame isi ningduklo. Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame labangso border development aphan nanglitum jongsi chinghonduk pulo tangte ladak bang development bang nangtum klemlo pulo tangte labangso alongle ke kon kelo. Lasi pini abang ke nelitum isi a-message mate nelitum isi rat aphan ta kachiningri kangtung abang ke lalo. Nelitum along SGB atum do, GB atum do. Lasi ilitum alongle along ilitum arong, ilitum along rong asar atum do. Lasi hala pini Howraghat Regional Committee pen sitame pini isi amei pathik pondolo hadak la rong asar atum aphan isi awareness program biponlo. Isi arong along vangji pute bang akhei atum kevanglo pulo tangte ilitum longle akejoi pen itum pek ara titi. Lasi halaso ahormu bang itum avedet nangpo. Bang angtan pen kevang amonit atum kosonsi kevang detlo. Kosonsi ilitum alongle kepek detlo. Laso abang ke ilitum pini pen itum khanglo pulote penap penap dei bang itum khang unpo. Lasi pini labangso longle cheraikom along mate ilitum la dui ahoi kachihumri along ilitum KSA pen ilitum dak kachipatir pipon KSA atum aphan sitame ilitum chorolo lapen labangso a-message anuttin a-Karbi sitame nanglitum matha pontha, ilitum alongle thepiklang, ilitum adui ahoi ilitum cheraikom nangji lapen ilitum alongle ilitum cheraikom nangji. Lasi nelitum pini labangso a-bike rally kebi pen abang ke nelitum dak kachetong an abang ke lasi lalo pini abang ke. Karjap prong abang ke ladak ke nelitum Karbi Anglong along masi nelitum arjaplo. Ladak ke nelitum pillar along masi karjaplo. Lasi nanglitum thekponlongji ladak hala pillar haladak dolo, haladak bahari pillar dolo. Dak pillar abang ke dak halapu abang ke NC Hills lo, lapu abang ke Karbi Anglong lo. Dei, lasi Karbi arat atum aphan the kepachini abang lalo. Nanglitum a-difference nangtum langtha. Lapu la Karbi Anglong along an abang ke bang kheti klem. Mo la nanglitum la media atum nangtum paklang ikpo. Lapu an abang ke jo bang kheti klem ekdom anglong anglong soilun soilun. Bonsitame isi manghumeme abang ke, halapu langdamlo pulo tangte, NC Hills along langdamlo pulo tangte, halapu abang ke kheti dak klem abang ave. Pulo tangte NC Hills atum abang ke, Dima Hasao atum abang ke bang methang alongle cheraikom pameka. Bang methang alongle chinghon pameka, bang methang adui ahoi bang chelang pameka. Dak la boundary pen nangtum thekponlong dak pen pulo tangte bang hapu bang kheti klem ave. Sitame itum Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke, but itum Karbi Anglong alongle along abang ke jo ladak la pillar pen amatsi itum ke thekponlong daklo. Ladak abang ke itum ke kacheraikomji abang avepinlo. Dak ke bang akhei atumsi bang kheti nangklemdetlo, bang along anglong anglong ta bangsi klemdetlo. Halapu abang ke jo langtha. Bang development nangklem-o, hala tower pin hai ta bang pipik hapu development ado protection atum haladak kaiket ado. Lasi non abang ke langdamlo pulo tangte bang adim along ke jo bang ekdom thengpi thengphrang ta mesen me-et pen kanghu abang ta ave, bang ekdom lir sering jongsi, lir jongsi do hadak dak. Ta ilitum along langdamlo te isi ningduk meme abang lalo. Itum alongle abangsi bang akhei atum nangcherai lamlo. Lasi hala abang un an abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak labangso alongle mate la adui ahoi along an abang ke development abang ke, border development abang ke klempon asonte mesenji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chiningripon.